Kipa umin, Pathen lungsetna jalin tunin keiho jong kahung kalsong thei un, houbung mite jouse toh kimuto uvin. Pathen kathangvah in, chujongle tuni cholngah ni jan ho jong eimusah uva, i Pau Pathen chu thangvahna amasapen in ipeuvin. Tuchung hilai a nin kou chun hithei tave hen lang, kahithei poi kiti le kanop dan dan chu. Ajeh chu chapang ho jong in langa um un a. Jani chun kei hilanga hi thusei dinga min eikou jeh in nangho toh ikimanchah khom theilou diu ahi kati le, ada thei uvin amaho jong chu. Hijongle Sunday ni peh le vang, Sunday ni jan chan atiu hin, hijongle Sunday ni sun peh ikimanchah khom theina diuvin kati in na. Kahung kile teitei ding ahi tia chu amaho chu kahin vailhah ahin. Ajeh chu thusei dinga eikikouna ahin, ipi ti sei ta, kanom poi hi kati ngam pon na. Ajeh chu Pathen koma kana kilhanna ahi jeh in. Ka testimony neocha gasei leng. Pathen a penthahna deitah a kana nei lai a chun, ipi ti sei ding ham, ka u, kei chunga hi, kei ka u alen pen pa pasal a um in na, ama chun ipi ti sei ding ham, Pathen dei banga hi hinkho amang pon, ju le sa ana neh jeh chun, kei jong hin, ipi ham, insunga, insung maicham ho a chun akisei ji nan hijongle khatvei peh hi ama koma hi gache a, ipi ham, taona gamanpeh ding ti hi na, kagel hi chu o. Ahi chu kache ji le, kakiphat lam jin in lama kahung kile kit jin ti chu nivei thumvei hi na, seilou in ka um in ahile. October tarik 11 tam khat a chun, tarik 10 joh ta 11 ni ham khat chun, ka u numei khat aumin ka u Ning. Ama chun in phone in agang agang a nahung suh lou le heu hi aboi tai atin na. Chua chu kaga che ahile ama chu heart attack ana hi di dan ahin na. Houpi thei talou in ti chun ana um in. Ti chun eina dalha uvin. Hichea chun kei jong kakisih mama jeng in thil dang kalungthim a um talou chu na. Ipi tile Pathen lhagao in ama koma, ipi ham, taona maicham gasem dinga eisol lai a chu ipi bol a kana che lou ham, tun la phat jouse kile ta na. Ti chu kagel chu kakingaidam theilou ta chu. Hiche nia ipi ti sei dia, langkhat a ka u thi chu ka it in na, sopi ama pasal ama bou ahi tan. Aman eidalhah u chu na kasa mama jeng in, ahivangin chi sang sang a na kasa chu. Ipi tile na, phat hoilai chu kana suhmang a, ama koma chu maicham taona mang dinga kakigot jeh a, manglou a kahung kile ham ti pa chu kakingaidam thei tapon na. Hichea kona chu Pathen koma kakilhan chu Pakai tukal hoilai mun hijongle, iti phat hijongle na, nangma hin nathu sei dinga eikingaichatna chana vang kache ding ahi ti Pathen koma ipi ti sei dia, kana kitepna khat ahi jeh chun na. Tu chunga jong nin tep u le, no kati ngam pon, hiche chu kalungthim a hung ging kit in na. Pathen in, houbung miten eingaichat uva ahile Pathen in jong ipi ham, amaho lungthim sunga jong thu asei hi mai inte, tia chu kalah a kahung kalson ahi in na. Kakipah in ibonchauvin houbung mite jouse jong, khosung mite ho jong damin nana um uvin, ikimuto thei uvin Pathen ithangvah uvin. Houpi Jang hi kahung na hi ali veina ahitan tua hi na. Amasapen a kahung u chun hiche houin hi nailou, houin neocha isah u chu na. Hiche chu thenso dinga chu kahung u ahin, chulai chu gari jong lhung nailou na, kenga kahung u ahin. Ale, guju, kahung niu chu guju nalai na, raincoat toh, tia chu kahung kal toh, bon lhu nalai, ipi ham, ikal a hijongle kithol lhu na. President pa vang chu nivei tah a kisep lhu in. Ale chea chu kahung kaldoh chu, ajan a kei kapum cha kanat chu kakhusi na, jan a jong imu theilou a kaum hin. Ahivangin nomtah in kimangcha uvin. Ani veina chu ahile nute ho khatvei kahung uvin. Hichea chu kenga kahung u hin, nute toh kahung kit uva chu, ipi ham, Shaktiman a kahung u na. Shaktiman in kahung uvin. Chea chun, hoitah in ikimangcha khom kit uvin, an ngol taona toh thu in na. Tichun nomtah in kimangcha uvin. Abana chu hiche houin thah vilvel hi na. Thensona a chu kahung hin. Chea vang chu Bolero a na. Khosung chan kihung lhung thei ta. Tuni jong chu amasa kahung sang uvin jong, tuni chu kei chu kakikhuto chu na. Amasa houin thenso a kahung uva chu lampi hoilou chu. Ale lampi chu iti ding hija kati, kakikhuto kei le lampi nomtah in na, ana kisem jou tan. Ale kahung san hai kikhelna kamu chu o. Na, kahung masat li vei kahung hita hi a, kahung san hai kikhelna kamu chu. Khat te ho, khosung mite, houbung mite lhahsam lheh vang uva, Pathen in ikhosung hi aumpi e ti kichen tah in kamun na, Pathen kathangvah kit in ahi. Ale, hiche seh chu hilou, ipi ta, hiche houin jong na, Pathen phatna hi, khosung miten isuhmil uva, houbung miten isuhmil poupou le, pap ipoh diu. Na, ajeh chu hiche houin jong hi lakh 10, lakh 10 le lakh 5 ho tabang lut ding free a na, Pathen in eipeh kit u chu. Pathen vang hi apha mong mong e, eiho dingin apha dehset e ti pau hi seidoh nom uvin. Genesis lama chu ivet a, bung 32, chang 10 na chu ivet a ahile, Jacob hin ataona a chu na, Jacob hin ataona a chu, Pakai, gasimdoh mong mong e hiche Bible chang hi, kadei loi khat ahi jin, Genesis bung 32 chang 10 na chu. Nangma nasohpa nabolpeh hepina hijat le kitahna hijat lah a aneopen chang dinga jong kilom hoi kahipoi. Ajeh chu katengkol keuseh puma hiche Jordan hi hung galkai a kahin, tun mihem loi ni lhingset kalamdoh tai. Hiche lai Bible chang hi na, Pathen in phattheiboh peh u hen lang. Nangman nasohpa nabolpeh hepina hijat le kitahna hijat lah hi aneopen chang dinga jong kilom kahipoi ti chu Jacob chun na. Hiche Jordan lui kahin galkai chun katengkol sehseh toh hung galkai kahi ti chu. A upan tha dinga ahin hol a ahung jam a chu, atengkol sehseh toh hung jam chu na. Ahung kile langa chu ipi sei a, naphattheina hijat kalamdoh tai, mihem loi ni na. Mihem loi ni lhingset kalamdoh tai ti chu. Mihem chujat alamdoh a le nei le gou jong tampi tah alamdoh tina hita chu na. Hiche khat te ho, tuni hin ngaito te. Houbung Adventist a ihung um til lai uva, ihinkho man dan u toh, tua ihinkho man dan u. Pathen in phattheiboh dan u hi na. Hiche lai a chu, mi jong, adeh deh a Churachandpur a jong, khut a simkham kihi chu, houbung member hi na. Koima chan jong imacha isei lou chu. Sabbath ni ho jong le ikikhop le jachat um leu na. Adventist kahi ti ding jong jachat um leu a mi kilhom chu. Ahivang tua hi Pathen in eiphattheiboh dan dan nasatah a ipunsah uva, tukum sehseh a jong Churachandpur a Maranatha ten houin sagi jen eisahpeh u chu, Pathen thangvah in um hen lang. Free ngen hi nalai chu na, a free ti thei hi. Lakh 10 le lakh 5, lakh 20 lut ding chu, lakh 1 sehseh ipeh uva houin hoitah. Latrine jong na, nitah eisahpeh uva, borewell jong eilaipeh kit nalai, hiche jouse khat te ho, Pathen phattheibohna hilou ham na. Tunia hiche isuhmil uva, iti dan a Pathen ilha, ipi ti sei da, iphatsan diu ham na. Pathen iti dalhah thei diu ham ti pa hi, thumakai a iga seidoh nom u ahi na. Hiche jouse chu, ipi jeh a hithei ham tile, Pathen insung mi ihi jeh u ahi na, Pathen thangvah in um hen lang. Tujan a ithupi diu hi, Christa insung mi ti hin kahin lheng in na. Bible chang, tuni la ka Bible chang sim ding hi kidang ong nasa mai thei u hi. Iti dan a hiche Bible chang pentah hi kilheng ham, kisim a ham nati mai thei u hi na. Matthew bung 1 chang 1na, Matthew bung 1na hi isim a le ipi thu ham, nahet uva. Jesu Christa khanggui thusim hi chu na. Ama chun hiche ahing in, khuche ahing e ti ngen sin chu ahivang tujan a hiche lai a kona chu ikihil diu ahi. Matthew bung 1, chang 1 a konin chang 6 chan hin sim nge. Abraham chapa, David chapa, Jesu Christa khanggui thubu. Abraham in Isaac ahingin, Isaac in Jacob ahingin, Jacob in Judah le asopite ahingin, Judah le ajinu Tamar in Perez le Zerah ahing lhone. Perez in Hezron ahingin, Hezron in Ram ahingin, Ram in Amminadab ahingin, Aminadab in Nahshon ahingin, Nahshon in Salmon ahingin, Salmon in ajinu Rahab toh Boaz ahing lhon e. Boaz le ajinu Ruth in Obed ahing lhonin, Obed chun Jesse ahing e. Jesse in David lengpa ahingin ahi. Chuin David le Uriah inneipin Solomon ahing lhonin. Hichan chu in sim inge kating, Pathen in athu isim nau chan cheh uva din phattheiboh peh u hen lang. Bible nasim teng uleh iti nasim uvam? Na, iti isim diu ham Bible hi? Hapta khat sunga Bible pumpi sim chai teitei ding. Ahilou le lha khat sunga Bible pumpi cover ding ti hi. Hitia chu isim uva le ipi ihe diu vem kati chu na. Kei vang aphanai Bible simchai chu thilpha ahi na. Ahivangin hapta khat sunga Bible jarsa tia isimchai a sunga thu ihet lou sanga chu, taona toh thua hoitah a isim a le, athuchang kijih jouse hi Pathen in sermon eipeh jiu chu. Hiche Bible chang kasimdoh nia chu kei kamitlhi pot chu. Kidang kasa val, hallelujah kati chu. Ajeh chu ipi ham tile, hiche lai tua kahin simdoh a chu nana notice diu ham vang kahepon na. Numei min kiphah chu. Adih dih a, Juda te chun, Juda te New Testament hi apom lou chu na. Apom thei dol u ahipoi kati chu. Hoiten gel leu chu na, ajeh chu Abraham chilhah hi ding chu vang chu amaho chu kithang-at u chu, kiletsah u chu na. Juda te taona ahi tin tohnan jong asei uvin na, atah jong ahi ti jong aum uvin. Jingkah hung tho teng ule van lang adah uvin, Pakai, Gentile kahi lou jeh le, soh kahi lou jeh le, numei kahi lou jeh in kakipah e tin Pathen koma kipa thu asei jiuve ti chu. Numei chu imacha sim lou chu na. Ahivang hilai a i Bible chang sim a le Abraham chu Juda te hin Abraham, Pakai Jesu Christa khanggui hi atahsan mong u hen lang aum dan chu na. Sim mong u jongle apom lou diu katina pen chu ipi ham tile, abul a chun Abraham chapa, David chapa, o Abraham chilhah. Hiche thusim hi ngai inte. Na, ahilou le sim nom um inte ati mai thei u chu. Ahivangin sim suhsuh a le numei min li tah hung kipha chu. Numei lah a chu numei hoi, numei ching hile khoh lou chu o. Numei li lah a chu Tamar, Rahab, Ruth le Uriah inneipi ti chu Bathsheba na. Hicheng li kiminphah chu hoitah study kabol chu ei kaka chu o. Taona toh thua hoitah a kasim chu hiche Bible chang hi sermon Pathen in eipeh chu. Loupi dan a chu hiche ina sim diu ahi na. Hiche a kona chu koi ho tabang hi Christa insung mi a chu fit hi uvam? Ale iti dan a numei pha Bible a chu jat um a i atile Tamar, noti banga kisem a atehpu toh na umkhom. Rahab noti. Ruth jong ahung kikondoh na a insung mi chu imacha hilou. Aban le tengle Bathsheba jong chu aji angsunga midang toh jong hi chu na. Numei li ho mi chavai ngen sin hiu chu. Ahivanga Christa khanggui thusim a hung kilang jeng chu loupi ahi. Hiche thusim hi tunia ina sei diu ahi. Ipi hijongle, Pathen panpina ana thum inte, taona chomcha hin mang kate. O loupi pen, hallelujah, hingjing ka Pa, thengtah ka Pathen, kakipah uve Pakai tunin hilai muna. Hepa, nachate nahin puikhom uve, keima jeng jong nahin nathu seidoh thei kit dinga, amun le phat tah a kadin thei tah jeh in namin loupi kathangvah in ahi. Pakai Christa insung mi hi dinga hi keiho hi kalhing pouve, kakiti uve ahivangin Pakai. Hepa, tujan a kahin seidoh diu ho hi, o, lungset tah mai nangman nahin tong in lang Pakai. Koi tabang a kingaise, kei vang ka insung hi tabang bep seu ahi ti a kingaise ka um khah uva jongle, tuni hin kipana thupha keiho dinga um ahi ti pa hi tunia kahin seidoh diu hi nangman phattheiboh in lang. Kabonchauva, vannoi leiset mihem a hung pengdoh jouse, nangma insung mi hi dinga na welcome lou, ahilouleh adol lou mihem koimacha aumpoi. Hijeh chun tuni hin nangma Lhagao Theng kalah uva nahin tong in, hiche sermon hi nangman phattheiboh in tin, napanpina ngaichan Pakai Jesu min katao in ahi. Amen. Ale, Ijou a Bible sim chungchang chu chomcha ina hin sei kit ta ding. Athusim ina ja sa vang mai thei in tin. Mary Jones kiti nu hi na, chapang cha hi lai hin, hiche lai khang a chu Wales gam a chu Bible hi ipi ti sei dia, copy tam lou lai na, copy lhomcha bou ana um nalai hi. Hiche chu Wales pao a, amaho pao a hi nalai na, English a jong hi nailou hi. Ahile Mary, hiche chu mi hausa hon bou anei jou chu, mi vaicha hon nei jou lou chu na Bible hi. Hiche chu hin, ahile Mary Jones in a inkom teu hin Bible hi, a inkote ho khat hin Bible hi anei e ti ahet phat na ama jong hin na, asim dinga, sim nom val behseh a, mel khat le akeh chu ahin lama ahin jot na, hichea chu a aunty koma chu Bible chu lungset tah in nei simsah in atin na, aman jong Bible chu aga sim e ti chu. Asim a hile Solchah te bung ijat na hitam khat chu asim doh hi chu. Nanghon Pathen thu in nakholtoh jeh uve, ajeh chu hilai a hi hinna, na, tonsot hinna um ahi, ti chu. Hiche lai chu asim doh hi chu. Chuphat na aman jong kipah behseh a Bible chu na hiche lai khang a chu room khat a koi chu, table khat a hoitah a pon kikhu khum nalai ahi ti chu. Jatah a koi u ahi ti chu. Hiche chu asim a aman jong kap a Pakai tua kona ken jong na Bible thu hi kakholtoh ding ahi na. Kanei nom val e ati ahi. Pathen koma ipi ti sei dia, kitepna anei a, Bible chohdohna dinga sum akikhol ta chu na. Hitia chu na atoh a, a inkoten aumdan chu van chohna dinga apeh ho, pocket money ho chu ahin khol. Kum 6 sung hi sum ahin khol e ti chu. Kum 6 sung ahin khol a hin na in Bible chohna kham chu ahin khol doh tai ti chu. Ahile hiche chun Bible chohna kham chu ahin khol doh phat in ama jong kipah tah in asum chu ahin kichon in na. Mel 20 le mel 3 ati chu. Kenga che chu. Gari a che hen lang hile asum chu lhing lou ding ahi jeh a chu. Keng in ache ti chu na. Hiche a chu akengkoh chu abu ngam lou chu. Akengkoh asuhna keng kiu a che. Ijeh inem tile akengkoh se hen lang le adang achohna ding sum anei lou jeh a chu na. Akengkoh chu akichoi tho a mel 23 chu che ta chu. Ahile hiche a chu Doctor Charles kiti pa hin ana joh e ti chu Bible chu na. Hiche a chun ama jong kipah tah chun akot akiu in, "Boinu, ipi thu hitam, hung lut in, hung lut in," tina. "Hepa, hepu, Bible copy khat neipen," ati chu na. Ahile hiche a chu Doctor Charles jong chun, "As boinu, akhoh lheh jeng e, tua Bible copy hi kanei lhing tapoi. Hitua namu ho jouse hi asum advance a kalah ngen sen ahitai. Khovei lang ngah tan, ol le nanga ding print taute," ati le kap ahi ta chu na. Naosen kah kah a, a-op achup mana. Kum hiti chan Bible deina a sum kakikhol a, tunia Bible cho dinga kahung ahile, aumpoi neitipeh, ati chu kap ahi ta chu na. Ahile avet ahile Doctor pa chu lungset val behseh in khat chu ahin ladoh in, "Boinu, hiche kilah tan na. Hiche simin, hiche nangin kilah tan. Amaho hi athah ngasah tange," atin na. Athah Bible chu ahin pe ati chu. Chuphat in ama jong kipah val behseh in a-op toh sutun, "Pakai, tunia kona niseh le nathu hi kasim ding ahi, kajil ding ahi," atin, in langa ahung kile ati chu. Hiche a chu alha khat jou a hi, ipi ham, pastor jouse meeting khat England gam a hi um chu na. Hiche a chu ama hi kache, hiche thu hi Mary Jones in Bible amu a na, adei a, a copy umlou jeh a aka thusim chu asei ati chu. Mi ama tabang a Bible sim nom mi tamtah um ding ahi na. Ahivangin tunin Bible copy hi ilhom nei behseh uve tin ahung kihouvin British Foreign Bible Society ti tah khat chu ahung kiform uvin. Hiche a kon chun Bible ahin print tauve ti chu na. Bible ahin print uvin ahile tunia hi ibonchauva eiho jong na Bible hi hoitah a, a copy nei soh kei u ta, hiche a kona chu hung ahi ti chu. Ale, min hichan geiya chu Bible hi manlu asah chu na. Min hichan geiya Bible asim nom ahile, nang le kei Bible hi niseh a isim u hinam? Na. Mi khat te chu, hitia kisei chu. Achapa hi kisa chavai a sum aguh guh jing dan ahin. Almirah sunga sum akoi jongle ana ladoh. Uphu sunga koi jongle aladoh, Dunlop noiya koi jongle aladoh phat, anu hi alungkham behseh in koina ding helou phat na Bible kikah a koi tai ti chu na. Bible kikah a koi le, asei ve ti chu na. Ana mang tapoi ti chu. Bible sim kha lou dan u chu na. Hitabang chu ihiuve. Tunia hi Bible hin hinna aume. Bible a hi ingaichat jouse um ahi chu. Chihna jong um, hetna jong, leiset chunga ihet nom jouse Bible a kimsoh kei chu na. Hijeh a chu tunia, ijou a kasim, kasei. Hiche Bible, Pakai Jesu Christa khanggui thusim a jong hi na, kihilna thei tampi tah um ahi. Amasapen a ina sei diu chu Tamar chanchin hi ana sei utin na. Tamar hinkho thusim hi ngainom ong umlou, chapang lah a seithei behseh jong hilou na. Sei dinga jong thanghui tah khat ahi. Ajeh chu ipi ham tile, Tamar hi Judah mounu ahin na. Achapa tahpen toh mou ahi, achapa tahpen ji ahin, ahivangin athi in na. Athi phat na chu amaho, Judah te dan a chu, achapa pasal neite chun a upen pan, cha neilou ahile, abana pan a upa dinga chi akhaipeh ding kiti ahi na. Hijeh a chu achapa abana pa chu a upa chi khai dinga apeh ahile, amapan kacha bon hilou ding, ka upa cha ding hi thotho atia, Pathen holam tah a kisah jeh a Pathen in athat e ati chu na Bible in. Ale abana chu achapa pasal khat um kit ta chu. Ale Judah hin akingaito a chu kacha ni toh kichengin ani nia athi a le Pathen gaosap chang khat hinte na umdan chu. Hijeh a chu, ijou le kachapa aneopa hung kipe hen lang le hung thi khante ti jong hi maithei intin na. Hijeh a chu, nanu in langa kinungle kit in lang kachapa hi aneopen pa Shelah hi ahung kikhanlhit teng le, kahin pui ding, kamou a kanei ding nahi ati chu na. Ale achapa le kikhanlhit ta, amounu chu don talou chu. Ale amounu chu hiche lai khanga ancient Middle East a, ipi ti sei ding, hiche lai khanga meithai nalai, aban teng le cha neilou kiti chu Pathen gaosapna a ilah u chu na. Meithai vana kivan uva asam jong hi phatecha apolou ahi ti chu. Achena lang lang uva chu min gaosap changa hi ahet jeng u ahi ti chu. Hiche phat na hi khatvei hi atehpu ahung e ti ahet phat na hi ama hin tua hi, hitabanga meithai a um sanga chu ajo, ipi ham, jol le kih jeh a nao vop ong chu amaho dinga chu themchanna hi jo ta chu na. Hiche jeh a chu atehpu ahung e ti phat na hi ama hin notice ma kisem a lampi pam a ana tou ta chu na. Ale atehpun jong koi ahi helou, noti ahi sah tia chu ajonpi ta chu na. Ale anumeinu hin, khamgahna thil neipen atia akong ga atoh na, atenggol toh apeh chu. Tulai pao in kisei le a ATM card ho na, umdan chu, Aadhaar card ho chu adalhah dan ahi. Ale hiche a chu amounu hin nao ahin vop ta chu na. Nao ahin vop phat na hi, atehpu koma hung kiseipeh ta chu, atehpu hi lunghang a, hitabang numei chavai chu hin pui uvin, atia ahin pui tau chu na. Apui dinga mi asol ta chu. Numei chavai na, tua meithai laitah a, aji umlou a nao vop chu. Athu kitan ding ahi ati ta chu. Ale hiche a chu amounu ong hin a ATM card ho chu na. Aadhaar card ho chu achoisah ta chu. Hiche neipa a kona hi nao vop kahi ati chu na. Ale atehpun avet le ama thil ana hi ta chu. Chua chu atehpu kigel da ta chu. O, kamounu hin thil dih tah, thil dih abol ahi na. Kei themmo ahi. Ken kachapa hi kapeh lou jeh a tunia kamounun hitia hi kei eibol ahitai tia apui a na. Chua chu cha nei chu. Ale kasei nom chu ipi ham tile. Athusim hung umdan chu na. Hiche numeinu khanggui chapa a kona chu Jesu Christa khanggui hung hi chu. Ale itabanga Pakai Jesu Christa khanggui thusim a dinga hiche nu hung pan kha chu ipi ti dan ahi tu lungdon um ta chu na. Hiche a imu thei u chu ipi ham tile. Leiset a dan jousen jong dan polanga na. Eikoi u hen lang, mihem vetset kihi hen lang na, mitheng lou, ahilou le insung phalou tah a konin hung kipotdoh hen lang, ahilou le mihem in jong imacha agel lou, min anol ho jong chu Jesu Christan ama insunga dingin apom jinge, alalut e, ti chu ama thusim a konin mu thei uvin na, Pathen thangvah in um hen lang. Aban teng le, abana chu numei, abana nu chu koi ham. Rahab hi chu na. Ale ijou a nu chu noti chon a chon, noti hilou na. Abana nu hi isei ding hi khoh cheh kit nalai noti hi chu. Na, naughty, akisei minthang khat nalai chu. Ale hiche nu jong hi, ipi jeh a ama thusim hung um thei ham tile. Gamvel a kisol mi ni teni chu. Rahab hi bang, ipi tia, pal a chu cheng ahi ati chu na. Jericho kulpi bang laitah a chu cheng ahi ati chu. Ale ga hisap leu chun naughty khat insung chu naga chonlut ji nadem na. Ga kholai leng jong le chun min nasei di chu kholai min na. Imacha kibol hih hen lang hijongle, ga kivah maimai jongle naughty in a ache e tia mi tamtah in themmo eichan thei nalai hi chu. Ale, ipi ti sei dia, ama chun, ana jin lhun chu o. Hiche mi teni chu ana sol a, ale lengpan thu ana jah tah chu, gamvel hi mi ni ahung e ti ahet phat na chu na, Rahab insung chu aga hol tau chu. Ale Rahab chun, hiche mi teni asel chu lengpan mudoh hen lang hile eitha ding ahi ti jong akihet di chu. Ahivang ahinkho chu risk alah chu na, kathi le thi tange tia mi ni chu ana huhdoh chu. Hichea chu sepai ho hung phat na, ahung hon in ache hon tai dal leu chu nadal phah diu ahi aga ti kit nalai chu na. Hichea chu ipi bol a, amani koma min nahol hon e ati tah chu na. Hichea chu a in bang chu bang kot laitah ahi jeh a chu na. Akhai lha tho nalai chu. Ahinkho chu risk alah chu na. Abang a kona chu akhaidoh a. Hiche masanga chu ipi sei ham. Nangho hin Pathen in naumpi uve ti nathusim u kaja e na. Hiche chun a in chu bang laitah ahi jeh a, agal langa Israel te chu jal le mei vah le lum ho chu amu hi maithei na, jal le mei kong a pui a. Sun teng le amaho nisa noiya um a Israel te nomtah a meibol noiya aum ho chu ana gal mu ji ahin na. Hijeh a chu Pathen in naumpi uve ti kichen tah in kahe uvin, keiho Jericho a mi ho jong hi nangho kichatna kihot hot kahi uve ti chu na. Hijeh a chu Pathen in Jericho hi nangho khut a napeh teng le, tunia ken nangho kakhuto a kasel bangin nangho jong neikhuto uvin ati chu na. Ale ima teni jong ipi sei ham. Hinge na, hiche nikho le chun kamu het theina diuvin tua neikhai lhah na hon bang lai a hin patsan ana khit in ti chu na. Hiche jong chu amani chedoh jou hapta khat a hung diu ham kihelou chu na. Lha khat jong lut maithei, akum jong lut maithei, kisei theilou chu. Ahivang atahsan na let dan chu, amani chedoh doh a chu akhi pai chu akhaosan chu na. Hichea chu amani ana sei chu, na insunga um taphot chu huhhing hiding ahi ati chu. Ale a insunga huhhing hiding chu Rahab chun koi koi akou tadem. Na, akhoh le a insung mite koma, Israel ten hiche gam hi ahung lah diu ahi, nangho jong hung lut teitei uvin tia akou lut maithei chu na. Hichea chu, khat te ho Israel te Jericho kulpi chima chu ga hisap tau. In bang, abang laitah um chu, a fencing a um ti tau te na. Abang laitah um, in jouse apona chip mang kei a, ahivang Rahab in sese. Naughty nu koimachan imacha asim lou nu in chu kitung hi chu o, Pathen thangvah in um hen na. Kaga ngaito le amaho jong chu na Israel te a dinga chu thil kidang hi ti chu. Ajeh chu ga hisap tau tun bang in bang hi na. Hiche bang ho hin ga hisap tau te, hiche Rahab umna hile na umdan chu. Hiche jouse chim lha hilai sese ana kitung ding chu ga hisap tau na. Aloupi hilou ham na. Hijeh a chu tunia kaseidoh nom chu ipi ham. Tunin naughty bangin mi nagel henlang nathe jongle Christian vang nathe poi. Christian vang eiti laiyin jong ama insung mi hidingin eikou jing uve ti hi na. Tunia kaseidoh nom chu hi. Loupi ahi. Hiche thusim ho hi kasei ji teng le Pathen vang hi o aloupi na lom lom e. Adih dia eiho tabang na. Eiho tabang a china themna Pathen thudih hi ikichoh diu hile koi ha cho jou ding. Nachoh, ichoh jou lou diu chu o na. Ei sanga miching jo, mithem jo, lekha hetna sang tahtah nei in jong ahetdoh jou lou ihet u hi chu o, Pathen thangvah in um hen lang. Hichun, hichea chu tunia hi koi tabang a kingaise, kei vang khosung min jong imacha eigel lou. Koimachan jong kholai lenna kham a jong eigel lou tia nakingaiset maithei hi. Ahivangin Christian vang eiti laiyin jong ama insung mi a dingin nakou jinge, na welcome jinge ti chu gaseidoh nom ahi na. Hijeh chun la sempan iti ngaitam lungset kidang na, Amazing Grace, how sweet the sound ti chu na. Iti ngaitam lungset kidang ti pa hi ilungthim uva iginsah jingjing diu ahi. Ale apana chu koi ham, Ruth hi chu na. Ruth thusim hi kisei teng le ngainom um chu na, ajeh chu moupha hi chu. Moupha jouse chu Ruth toh kitekah ji lou ham na. Atehpi koma na che chena kache ding, na Pathen chu ka Pathen hiding, na mite chu ka mite hiding ati chu. Ama vang aphai. Ahivangin ahung kondohna, ipi ti sei ding, akhanggui chu kidah umtah a kona hung pengdoh ahi ti ama jong hi na. Ipi jeh inem tile, Sodom le Gomorrah kisuhsetna chu vantil in Lot te insung chu apuidoh ta chu na. Ahivanga ajinu chun ipi ti ham tile, ajinu chun, O, ka in, na, aumdan chu, ka ponve, na, marup ma, 20,000 marup ma, ka ponve, laiya chu kan dalha den, aumdan chu na. Ahilou le, sana marup ma, ka loi ho toh kabol a hiche ho, ti ho bang chu na. Anei agou chu, alungvil val behseh a, huhhing hiti chet na. Aga, ipi ti sei dia, jam man di chet, huhhing hiti chet, ahivang aga kilunghel le, che song soh ta chu na. Achate ni toh, Lot chu jam mang tau chu na. Kihuhdoh tau chu. Ale achate ni chun ipi sei hon ta. Eini la, aji ding teni jong thi ta na. Kon chi eikhaipi hon ding tam. Boi hon ta chu na. Pathen atahsan jou hon lou ta chu. Hiche a chu ipi bol hon am, apa chu ju adon khamsah hon a na. Hiche thusim jong hi kidah umtah chu, chapang lah a jong kisei ngei lou, aban teng le ipi ti sei dia, Sabbath school lesson ho jong kisim, kimo study lou chu na. Thanghoi hi chu, apa chu ju adon khamsah hon a, khat chia, apa toh aluppi a na, abana akhamsah kit hon a, anaonu toh na, hichea kona chu, amani chilhah a chu hichu Moab mite chu na. Aban teng le Pathen in ana deilou chu, Israel te, ipi ti sei dia, gamthip a hung kijot lai uva jong chu amaho hi, ipi ti sei dia, ana suboi jing kei u hijeh a chu Pathen in Moab mite chu Canaan gam apuilut lou dinga ana sei nalai chu na. Khat te ho ingaito a le kidah umtah background a kona Ruth chu hung kisepdoh chu. Ahivang i ati le, Pathen in hiche lai khanga Canaan gam lut lou dinga ana seite chu Jesu Christa khanggui thusim a hung kijihlut ahi dem. Kidang mong mong ahi na. Pathen ngailutna, o, iti ngai tam lungset kidang ti chu hichu. Hichea chu Pastor, koita Rosangpuia in aseina a na. Pastor hon counseling kibol lai uvin, crusade a counseling kibol teng le chapang tamtah numei chapang na, nungah jong kaneo lai in ka cousin na, ahilou le ka sopipan na, eina luppi. Ahilou a le, ipi ham, ka paneo in, ka pu in na, ti ho adimset in amahon la mi koma sei ngam lou na. Sei ding hahsa sa sei ngam lou a, kingaise a, mi lah a jong lha lou a na. Guhthim a kap kap mi adimset e ti chu. Tuni ni hiche tabang background na, hiche tabang insunga kona hung kisepdoh hijong leu hen Christian vang einol pouve. Na. Pathen in vang einol pouve. Mihem in vang ama hi khati, ithusim chu min aja le, aban aban a cheson a seikal min angalal chu. Ahivang Christian vang hitabang insunga na kingaisena, o, ka insung hi imacha hilou. Ka nu, ka pa, ka pi, ka pu hitabang insung ahi. Hitia kona kei hung peng kahi. Ahilou le hitia hi ana um kha kahi tia na kingaisena na. Mi lah a jong lha ngam lou a na um mai thei hi. Ahivangin Christian vang na thusim jouse ahi. Nang sanga khoh jo Bible a tunia isim ho hi chu. Amaho bon akhanggui thusim a dinga Jesu Christan ahin lhen ahile, nang le kei chu iti inol mong mong ding ham. Pathen thangvah in um hen lang. Hiche chun tuni hin akingaise thei ihi pouve na. Kei vang kavaicha iti uva le Christa chu avaicha pen a hung peng chu la. Kingaisetna thei ding hilou hi. Hiche sanga hi Pathen koma kipa thu isei sei diu joh hi chu. Kei pentah hitabang mimo hi Christan a insung mi dinga eilhen doh hi o tia. Pi Ellen G. White chu na, atunu hi. Kipah thei lou ti chu. Kiphin phin jing khatvei hi na. Kiphin phin jing a le api hin ipi asei em. Boinu, ven. Mi khat hi na. Sum le pai imacha neilou helin, cheng khat jong neilou helin um hen lang. Hiche chungchon a chun, angailu ding mi jong um hih hen lang. Aban teng le, tahsa dammona nasatah jendam theilou natna achunga lhukit nalai hen lang. Avekol ding jong mi umlou nalai. Hijongle, amanu chun Christan hiche eihuhhing nau thusim hi na, plan of salvation, ahetchen jeh sese a jong jingkah a pat a jan muthim chan hi kipa vahchoi la sah thei nalai hi, ati e ti chu na. Chuphat in ipi ham, atunu chun imacha asei ngam tapoi ti chu. Tunia hi, jani dung chun ipi ta thusei them Pu Timothy khun na lekha neokhat ajihna kasimdoh in. Mun khat a program khat a eikikou e ti chu. Kei jong kakigot laitah hin, hiche a program mang ding te chu ipi ham, tibukim lou ho lah ahi ti chu. Ale phone in bol uvin nakigot jou tam ati, hinge kakigot laitah ahi kati ahile. Kiha sem jong ngaipoi, ajeh chu nahung na ding te khomu theilou ngen kahiuve ati chu na. Khomu theilou ngen kahiuve, kiha sem jong ngaipoi tin toh tabang in ahin sei ati chu. Ahivanga nasatah in thutah in eikigeldoh sah e ati chu. Thutah in kakigeldoh e ati chu na. Ipi jeh inem tile kasei na ding te chu kum thah ding kon chakhat. Kho jong mu theilou, kum thah kum lui kikhetna jong mu theilou na. Van itobang kakivan am ti jong hetheilou. Ahivang kipah tah a Pathen thu ngai dinga mi eina ngau na. Ale tulai a mihem eiho hi ipi ti ham. Mit le, mit a imu thei u, khut le keng inei u. Ahivanga van kamis thah inei lou jeh uva, houin kai ding kithase. Ahilou ale isongkhol ikhui jong chu ikhui dan a design, ipi ti sei dia. Eidei dan ihilou jeh a kinoh a houin kai ding jong kithase na. Van thah neilou jeh maimai a kum thah hi kipah tah a lim ding te chun kipah tah a lim theilou jong i um kit nalai diu ahi ti chu. Hiche chu ahile i Pathen u hi akipah mong mong nadem ati chu na. Nasatah a kakigeldoh e ti chu. Tuni hin khat te ho kipana ding atam e na. Pathen in i chung uva phatna ho hi. Hichun, hijeh a chu, hitobang, tua isei u, Ruth na, relationship kidah umtah a insunga kona jong nahung hi maithei hi, ahivangin Christa nanol poi, Pathen thangvah in um hen. Abana achaina dinga numei li kati hi na, achaina dinga Bathsheba chu ve kit ute. Ajipa gal kona ache laitah a, na. Thi ding ham, hing ding ham tia gal muna apan laitah a ama chu Leng David toh jong hon ta chu la na. David lengpa hin jon thanhoina, chonsetna seh seh lou, tolthana toh akop kit nalai chu na. Ale, chi ajipa umlou kah a numeinu chu ana jonpi a le nao avop kit ta chu na. Nao avop phat na ajipa chu thana ding lampi plan agol kit ta chu na. Ale gal a kona ahung doh uva hi, ajinu hi, ajinu koma ajipa chu sol teitei ding tia hi plan agol le, akhat pa hi kitah tah, mi kitah, mi pha ahi ti chu na. Bible a jong amin hung kipha chu la na. Uriah inneipi kiti chu. Mi kitah tah ahi a. Lengpan a in a sol le, lengpa kaloi ho gal muna hitia aum lai uva kei iti ka in kaji anga nomtah a kalup thei ding ham atia. Laiya chu gih den jing chu na. Hiche phat na alona jeh helou pha gal mun hahsa lai lai na pansah diu hita. Gal mun hahsa lai a pan a tha chu. Ahivanga ipi ti ham, Jesu Christa khanggui thusim a hung kijih pha kit chu na. Khat te ho, lou kidang ahi. Hiche hin, ipi ti sei ding ham, tunia jong hi, Leng David jong chu hichan geiya chonset. Ipi ham jon thanhoi, seilou a tol nasan a tha jing vanga chu. Pathen in, Pakai, Pathen in ipi sei ham. Ka lungthim bang bang pu mihem kamu tai ti chu na. David chu, "A man after my own heart," ati chu. Ka lungchang bang bang pu, na, ka deidan dan a chon ahi ti kit chu o. Khat te ho, i ga ngaito ahile, tua hung Bathsheba jong chu, tunia jong hi, ipi ti sei dia phat khat a accident na jeh a na, ahilou le bolkhel jeh a, Ti taute. Bolkhel jeh a hitabanga chu ina chonkhah uva hijongle kingaise pou te. Christa heng ijot poupou le ngaidam ding sa le. Ama angsunga, ama insung mi a simlutna, adopt bol dinga kigosa um Pathen ahi na. Hijeh chun tuni hin, Pathen insung mi hi ding ahin vannoi leiset a mihem jouse chon tabang a chonse pen pa jong chu. Christa insung mi, mi atam tai nanga ding mun aum tapoi tina umlou chu. Christa na ichi jat a eina pom hi chu. Ichi jat a o Pathen hi apha na lom lom e. Na, iti thei lou diu ham. Hijeh chun, ipi ham, chonsetna ahilou, setna kiti hi kidaipi thei hilou chu. Totna tabanga, na, chomkhat kibol in tin nop phat le hung kipotdoh ta, ti thei hi mong mong lou hi. Setna chu na kidaipi ahile, ijou le aman na hin mat teng ahile, kitoldoh mai mai chi hilou chu, na, aha dan dan chu. Hiche chu ahi. Hijeh chun, tuni hin leiset a hi, ipi ti sei dia, adoption ti dia. Chapang khat ahilou le, naosen khat bang chu adopt ibol ding ahile, bailou hi chu na. Thil tampi tah bol ngai chu. Ipi ti sei dia. Sum le pai jong sen ngai, aban teng le lawyer ho goi ding, lekha jat jat ngai na. Suhtoh ding, boltoh ding atam atam, lha khat lha ni a jong kimoh boldoh lou nalai hi chu. Leiset a chu na. Naochaga nu le pa neilou khat bang chu, o, lungset um behseh ta, i insung mi a iga adopt got ahile na. Hichan gei a chu procedure chu, process chu aha, aha chu. Ahivanga Christa insung mi hina dinga hin lekha imacha ngai poi na. Chihna thepna jong ngailou. Aban teng le sum le pai sen jong ngailou chu. Chumalah lah chu Christa insung mi a lahlutna dinga. Alalut ding pa i Pau Pathen chun na, achapa neisun Jesu Christa chu eihin solpeh nalai u chu. Calvary Cross a hung thi nalai chu na. Hijeh a chu tunia hi. Ipi ham, ijou a kasei, adopt bolna dinga sum le pai isen bang uva chu Christan adopt eibolna diuva hi, achapa thisan a adopt eibol u hi na. Hijeh chun hitabang insunga um ding chu iti nop ding hitam. Ka ngaito tau na. Tunia jong leiset a, ipi ti sei dia, keiho, Pathen loupina dingin kasei leng na. Katupa, tua Boichung khu ihet diu hin na, kaga pui ni, kaga pui niu chu, Mao, ipi ham Nagaland lampi sit lai tah chu hijeh in na, ama puma ipi ham kikinel nailou ni ni ham khat kiumkhom na. Chuchu, lampi asit jeh chun ama chu, toh keiho, kei toh Thengnu hi lenna kahung u chu na. Lenna kahung u chu, akipah tah tah chu gari sunga na, airport chang hung thao hon chu ka eu lhung kei jing na. Aban teng le, airport na ka um uva chu, ama chu lang jing upai umlou na, en ong kiching jou talou chu. Airport sunga chu tai lum, tai kilum let jing chu. Ale, security hon jong thum vei tah hung pho chu, na chapa khu. Na chapa khu Pathen kivet nei tiu na. Kiching jou lou, achai chai na chu na so, so, so ta mun khat a ka tou a tai ka vet so. Ka vet na ahivanga, akisukha ding phat le kaga chia, kaga kaidoh jiji na, ta chu kichu. Hiche lai tah a ka geldoh chu ipi ham tile. Ama chun ka vet chu ahet lou chu na. Ama chu nom tah a ta chu lhai jing. Ahivang kisukha ding phat phat le kaga puidoh jiji chu. Hitabanga hiche lai tah a kahin pui lai a ka lunggel a hung um chu ipi ham tile. O, vana um Pathen in jong na. Ka chena chan a eiven a. Ka chena chan a eichan a. Na, aumdan chu accident ka to theina ding hoa jong eihung puidoh jiji na. Tia chu Pathen in mulou aneilou dan na, en ihet lou vanga aphatseh a Pathen in eichin jin dan ho chu kahin geldoh chu. Pathen lungset in tuhin ama jong na. Ai, aphel aphel hitan na. Iti, Sabbath ni jong le hin, kei hin, ipi ti sei dia, ka houin sunga hi, phatecha langsah lou ding ti hi na, ka practice ahin. Ahung til lai a chu upai umlou jing na. Ahivanga Sabbath ni le hin, Kei koma hi chapang ho lah a kakikhop phat ulang, kakom hi kadalhah sah lou chu. Ajeh chu midang koma um le lang ding na lhai lele ding jeh a chu kakoma katousah, akah ong le akah banga chu kapom jing. Ahivanga Pathen koma taona kakiman ji chu na. Pakai, Sabbath ni ahin lungset tah in kanao hi nei control peh in kati chu na. Na vantil te nei chinsah in. Pathen lungsetna na. Mi khulanga chu phatea na kiching lou na, nop nop a na um ahi jeh a chu na, lang mong mong ahin. Ahivang Sabbath ni le chun na, kapom ji chu, kapom le Sabbath school hung kipat le khun, hung imu ji tave ta. Imun tin na, kapom, kapom, avan teng le divine service ken kalah ding jeh a chu, kaga sel a, thu kasei, kasei chai le, kakikhen u le, hung khang ji chu. Hitia chu um ji na. Hitia chu nute ho, ichate ho hi Pathen Lhagao Theng in ei control pi u ngai chu. Houin sunga ilut ding u jongle, Pakai kacha hi na, lungset tah in na vantil te chinsah in na. Nei control pi in tia Pathen ipeh doh hi apoimo e ti chu na. Kei experience a kona kaga seidoh ahin. Hitia chu tunia hi, ipi ti sei dia, ama jong, tua khu ama khu ka insung u asunom tua pang chu. Nidanga chu mi, nilhah jongle i umna cheh a kium ta chu o na. Mi ichate ong phone na, koima insung jouse chu ichang chang a kium ta chu. Koima cha itia toukhom a kidai a ti hoi kinei behseh lou. Ama hung um pat a hi na, ka inko uva, ama chu kabom uva na. Ama um chu chan chu kavet uva ta hi ka insung u asunom e ta na. Hitia chu, hitabang ama dinga ong chu iti nop ding hitam na. Ka ngaito ji chu asei thei lou vang lungmong sel na. Ipi ham. Jan jongle hin, Pathen lungset in kei kom, ka imutpi jiu hin. Jan khat chu kei kagih lou, mun choma kagih, apu toh agih le hin jan a hi in hol mo na. In hol mo, apun kabil ho atham in, kasam atham in, kahilou phat a hung kam e tin. Ahi chea chun, kahet lou kah in nakithoudoh in common room a gakap e atin na. Hichea chu anunga, Hoineo ho toh gih khom u hitia chu me. Kaseidoh nom chu ipi ham tile. Hitabanga na, ipi a underprivileged ti taute na. Hitabang banga chanvo neilou ho, iga khotua, iga lungset jong na. Amaho dinga anop dan dan chu eijong ikipasah chu. Achutia hile nang le kei Christa insunga na. Christa insung mi gensen kiloikhom chu iti nop ding hitam. Hiche chun tuni hin, ipi itile Christan eikou lai uva kitoldoh gu teitei ihiu ham ti pa hi kaseidoh nom ahi na. Hiche chun tuni hin houbung mite hon jong hoitah in kigeldoh kit ute. Kum thah imu kon chau eitai na. Ale tukum lhung keiya jong mi ijat ham khat mollim ta, ingai tamtah in jong eidalhah tau na. Ahivang nang le kei tunia, athu ingailhah thei uva, ibola ithaset diu ham. Tuni chan geiya min athi thei a, nang nadam a le, Pathen in vang nanga kona ngaichat anei hinte na. Hijeh chun tuni hin kigel phau tin, Pathen phattheibohna, o, ichan houpi hi sumil poute, tuni hin Christa insung mi ihiuve. Hijeh chun Christa insung mi chun ipi abol ding ham, ihetsoh kei u hi na. Mi insung jousen chena lhungpi kinei chu na. Midang maicham sem dan toh nang maicham sem dan chu kibang lou maithei hi. Ahilou le insunga ikivaipoh dan chu kibang lou hi. Hichea chun nang insunga hung um chun nang vaihopna noiya chun nang bol bol chu abol ding chu na. Hichea chu Christa in insung mi a eipom uva, Christa insung mi tau le Christa insung mite chu iti chon ding ham. Ti chu hikit ta chu na. Hijeh a chu Christa insung mite chona ichon lou laiseuva chu Christa insung mi ithei kit lou chu. Aman vang eipom uve, einol pouve, ama vang eiho joh hi kitoldoh ji ihiuve. Hijeh chun tunin, hitabanga tunia thusim isei ho. Hiche ho numei thum ho jong, a background u chu kidah um tah sei dinga jong kilom lou, melse tahtah a kon ngen ahiuve. Ahivangin Christa vannoi huhhingpu, van le leiset sempa, leiset a hung pen dinga chun, midang chidang athum ahol poi na. Numei tamtah mipha atam e, numei pha, Bible a dimset ahi vangin. Hiche jouse hi ibola hung kilheng ham tia le. Nang le kei jong tunia. I background hoilou jeh a, i insung mi phatlou jeh ahilou le. Insung ipi ti sei dia, i hung kondohna khanggui thusim chu kidah um tah hijongle. Pathen in vang inol pouve, ama insunga din eipom jing uve ti ihet uva, kinepna thah inei theina diu hinte ti chu igeldoh uva, eiho jong ibonchauva athahbeh a Christa insung mi kahi ti pa hi geldoh a, kisem thah a na, hinkho thah, kum thah imu kon u ahi toh kilhonin, kum thah a khu, hinkho thah, lunggel thah, lungput thah toh, kum thah lem dingin jong ikitem uvin ahi. Pathen in athu iseinau ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen.